Et donc quand je vous ai dit hier que la nature c'est un truc de malade ici, on vous donne un petit exemple ici avec la rivière, le Machuca River. Et c'est juste waouh quand le soleil, désolé sur ma face c'est rouge, hein, le soleil d'ombre. Hein. Donc voilà, regardez-moi ça, c'est waouh, une petite cascade, la flotte elle est super claire, donc genre, regardez ça, c'est vraiment miroir. Hein. C'est juste waouh, c'est vraiment Et du coup, pour ceux qui cherchent plutôt adrénaline, prenez un iPhone, filmez, traversez une rivière avec, c'est le top, le bout du monde, c'est le top, franchement. Et voilà notre petite excursion au Machuca River qui termine là maintenant. Pourquoi parce que là c'est vide, donc on va les manger. Et voilà, franchement la nature, un truc de fou, regardez-le comme elle est claire, pour les transports, machin. C'est juste waouh. Et la nature, les arbres, les sons de la nature, les petits poissons dans l'eau, les lubelus partout. C'est waouh, c'est franchement c'est juste waouh. Maintenant on va aller blinder le vide et après on va changer d'endroit et voilà. Allez hop, c'est parti.